takupezani. Ife ndifa locals, delivering smilers. Katiwona titafika pamalo wanu. Ziwani kuti china chake cha bwino chakitika. So amenewa ndi malo ako mirako tsiku la lero. So mphaso imeneyi ikuchokera kwa munthu amene amakunyadira kwambiri, munthu amene amakonda nyimbo zako. Munthu ameneyu wachokera ku Kasungu. Munthu amene wachokera ku Kasungu akuti akamamvera nyimbo zako amadalitsika kwambiri. Ndi chifukwa chake tsiku la lero he has traveled all the way from Kasungu kubwera kudzachitira umboni za show imeneyi, komanso kuti azakuone kupanga perform. Kodi mpaka uvutira wigi tsopano. So munthu amene anangondiuza kuti ndikubwera ndizakuthokoza chifukwa nyimbo zako zasintha moyo wake kwambiri, komanso amasangalala kwambiri akamamvera nyimbo zako. Ndio wangondiuza kuti ndizakulimbikitse kuti upitirize kutumikira monga mmene umatumikiriramo. Ambuye apitirize kudalitsa, kukupasa nzeru zochuluka kunena kuti upitirize kutumikira anthu osiyanasiyana. That is why today ndabwera ndi malo wako ananena kuti I want to give Miracle fresh flowers while she is still alive. That is why ndabweretsa masanano. Komanso ndalipasa mphatso yako imeneyi kuti tikupase masanano kuti you should enjoy. Thank you so much. Yeah, so this guy ndi bwana amenewa amene achokera ku Kasungu angubwera bwana na apato akuoneni. Ndahaka msingo. Kodi mpaka ndi ndahaka msingo. All right, but all in all, this guy loves your music. This guy has traveled all the way from Kasungu just to come and see you here. Thank you so much. So this guy amapanga ntchito zosiyanasiyana, amathandiza anthu ovutika, komanso atsikana amalimbikitsa kukhani amaphunziro. You understand? So ndi organization imene imapanga zimene zozo. So amanena kuti organization yake zimene imapanga ndi zimene yomayimba komanso kamalimbikitsa achisikana zimamusangalatsa kwambiri. That's why amafuna kuti akupase ma fresh flowers while you're still alive. Komanso a small token of appreciation. Akunena kuti he cannot give you enough, but angofuna to express himself kuti amakunyadira. So this is what we had for you this evening. Pali mawu mwina chamba ndifuna nithokoze Mulungu chifukwa cha chikondi chimene anthu amandipatsa, especially amene abwerawa kwa ine ndachitenga chinthu chamtengo wapatali. You know, ntazinomaona ngati kuti anthu amakuda onse, but then ndimene ndadusira nyengo zanga ineyo I feel like I'm loved. People loves me. Kumene ndachokera ndikutali, and zimene ndichitira zazikulu kwa ineyo, and zimene akuchitira ziso ndi zazikulu kwa anthu ena. I promise myself kunena kuti I will go to that place. I will visit that place for free. May God bless you. Thank you so much. Ambuye abwezese pamene mwachosa. Mandionesera chikondi ndi maso a chikondi koma ndachipeza kwa inuyo. Ambuye akudalitseni chifukwa tsiku la lero ndapindula chifukwa cha inuyo. Komanso I should thank you, Chris Loka, for what you're doing. This is love. Ambuye alemekezeke kuti izi zizachitika tsiku la lero. Komanso adalitse ankulanga wale apa. Awapase zochuluka zikomo kwambiri. Ambuye akudalitseni. Yes, Ambuye akudalitseni. Mungu panga tsiku ndibwere. Ndizaona anthu amenewa. I was trying to call you, but no, that time I think we are not communicating. Yes. Thank you so much. You're welcome. Thank you. Nesi nungofuna ungolimbikisa kuti imasangala kwambiri. The moment number organization yanga because like is related to the way you express your music. Yeah, because this was also concerning the in terms of business, because as well as you are doing this, also
behind all this, there's also another life. Yes. So, them on all there's connections according to your music. Yes. So, I hope that one day you'll visit my place. It's not far. Soon. Soon. I'll be glad.